Ala ŋuɛ̈ni nyiet, you know, ŋuɛ̈ni nyiet, ci mi nɛn yɛn mɔ ti̱ti̱. Ti diaal ti just, they are kɛ män, for God's sake. Cakɛ dee force wiaa ko̱o̱r wiaa lɛl ɛŋu, you know. But mɛn ca lat, ca kɛ tiath ɛn ɣöö ben Nuääri ba wi̱c, ba jɛ bi däk. So kui̱c ɛmɔ ni raan bɛ tekɛ mac ɛmɛn gat tiɛɛni. So ɛ jɛn da̱a̱n lɛt kɛn ɛn ɛmɔ. So mi mɔ ci surprise bä. Ɛnɔ, ɛn mɛ mi go̱o̱r ɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c. Ko kɛn guaar nyiet cikɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ te ko̱o̱r. But nɛmɛ lät kɛnɛ anyway, kɛ ta̱a̱dan guic kɛnɛ jɛ kɛ nɔŋ to i̱ gun mac ɛ rɔm jɛ guaar, but ɣöö ci na waŋ ko̱o̱r ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk. Kui̱c kɛnɛ. So guaar ti, kɛ guaar ja̱a̱ni kɛnɛ guaar tɛɛt. So cikɛ riɛn mat kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ɛn tɛɛt kɛnɛ kɔn yio̱t riɛn mat this time diɛw jɛ mi kui̱c ɛnɛ. So kui̱c ɛmɔ, mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. So go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö nɔmɔ dee jɛ ŋa̱c ɛn itin kɔn ti la Nuɛri ni ɣöö tɛɛt cikɛ rialikä. Okay, cikɛ rialikä lo̱ bi kɛn Nuɛri bi kɛn kɛ näk, you know, jɛn ta̱a̱dan ti kɛ thi̱n, thil mi diɛn mi la la̱tdiɛn. So by any means go̱o̱rɛ jɛn ɣöö Nuɛri bi nar in gaŋ la thuɔ̱k kɛ kɛn iti ti, 'cause mi ci kuɔn mɛn lo̱ kɛn iti kɔn dee kulɛ nyiŋ kɛ na, what about the rest in kɔn kui̱c kɛ ŋu? So nɛmɛ, dee rɔ gua̱a̱n ɣöö dee nɛy diaal dee kɛn tekɛ liɛŋ, you know, banɛ tin kɔn lar wi̱i̱ banɛ ŋa̱c kɛɛl gua̱a̱th.